Satu langkah kecil dari sebuah niat baik mampu membawa kita menuju sesuatu yang di luar imajinasi. Dan kopi tidak pernah memilih siapa yang layak menikmatinya. Karena di hadapan kopi, kita semua sama. Dengan usia yang sudah begitu lama, tentu saja kamu tidak perlu meragukan kualitas rasa dari kopi kapal api. Tentang sejarah yang panjang, proses pencarian, penciptaan, inovasi, dan pengabdian yang tiada henti. Untuk selalu memberikan yang terbaik bagi para pencinta kopi di dunia. Untuk selalu memberikan yang terbaik bagi para pencinta kopi di dunia dan di Indonesia pada khususnya. Aroma dan rasa kopi yang selalu terngiang di alam bawah sadar, saya adalah kopi kapal api. Sejak di usia saya yang masih dini sampai sekarang, kopi kapal api jelas lebih enak.